Kacu, inti kanca kaspaha. Cisin pacat usahayamang. Yang kunapas malancas Kacu, caska kaspaha. Punca puja tukukumang. Makin kunapas manang khurkhul kicu, khurkhul kaspaha. Yang kasam pijak ang takumang. Mereka berpikulah tagimi. Laki niti samsung kuyo. Wipil sarkas kanyawiyo. Humpet kitos ang matiyo. Hatong karay kuyak sungko. Wasangka manang suncok ti kancu. Nidak berihang pipa sajang kay racu. Palilis niya binir kay punyong. Kuyay punya pita siyaning poksin. Mamay pa sarili ni sungko nanay ni. Hinayata yung pisakisang kung korista mucay ko na. Kaskampitan manang sunicukcalan cusamang. Aswantas hasumantaka siti ayunu kabaring. Minang ko nalang tatak oncak-oncak kuduring. Siya'y nang nyukah mamay. Manakay ka sungkoy pitukukus pa. Manakay ka simiti kay mayas pa. Manakay ka nalululot pitutayas pa. Nyukati, winyay pa kausan. Anyay. Buena. Venga esos aplausos para el distinguido profesor Carlos Víctor Boina Huilca. Él nos ha obsequiado este bonito poema dirigido a todas las madres santarrocinas.